Tere! Mina olen Heli Künnapas ja sina oled koos minuga jõudnud harjumuste muutmise väljakutsele. Mul on väga hea meel, et sa täna siin oled, sest iga kord, kui ma kedagi teist õpetan või kellelegi midagi räägin, siis ma õpin ise ka väga palju ja harjumused on väga oluline teema meie elus, nii et mul on hea meel selle kohta ise ka õppima hakata. Ma olen siis enesearengu entusiast ehk et üle 20 aasta olen igasuguseid erinevaid enesearengu teemasid uurinud, õppinud, enda elus muudkui praktiseerinud, aga viimased 5 aastat siis kohe päris veelgi põhjalikumalt. Muidu olen ka kirjanik ja kirjastaja ja minu raamatutes on ka kindlasti enesearengu teemad hästi olulisel kohal ja alati siis olemas ja tegelased siis arenevad ja liiguvad oma elus kindlasti alati edasi. See väljakutse, millega me nüüd pihta hakkame täna, on siis 4-päevane, ehk siis tänasest kuni märtsikuu lõpuni. Nii et aprillikuusse, uude kuusse saame siis astuda juba targemana ja siis paremate harjumustega loodetavasti. Selle väljakutse raames siis vaatame, mis need harjumused siis on, kuidas ta meie elus meid mõjutavad ja loodetavasti selle väljakutse lõpuks on sul olemas enda jaoks süsteem, kuidas siis enda ellu sisse viia paremaid harjumusi ja sealt siis välja lükata halbu harjumusi. Täna esimesel kohtumisel räägimegi siis harjumuste rollist ja sellest, miks neid on nii raske muuta. Ma palun nüüd kohe, et sa võtaksid endale kõrvale pliiatsi ja paberi, et saaks siis paberil asju kaasa mõelda. See on nüüd lindistatud video, mis tähendab, et sa võid rahulikult selle vahepeal pausi peale panna, kui sul on vaja enda jaoks aega ja mingi ülesanne ära teha ja siis pärast uuesti sealt edasi vaadata. Nüüd, kuidas see väljakutse välja näeb nagu selle korraldusliku poole pealt, ongi, et iga päev saad siis ühe video ja selles on ka kodused ülesanded ja nende koduste ülesannete vastuseid, kui sa vähegi julged, võiksid jagada grupis lugedes rikkaks ja me saaksime seal koos arutleda ja siis saaksid teiste käest mõtteid ja siis enda mõtteid teistele ka jagada. Nüüd alustuseks räägimegi siis sellest, et mis harjumused siiani su elus on teinud. Ehk harjumused on siis selline rutiinne tegevus, mida siis sooritatakse regulaarselt ja see on, et sa ei pea mõtlema. See on see, kuidas sa reageerid olukordadele või mingile teemale, nii et sa ei pea mõtlema ja sa lihtsalt teed ja nii ongi, on. Sa võib-olla ei pane enamasti isegi tähele seda, mida sa teed, aga see asi saab tehtud, sest kõik sinust teab, et nii, selline olukord, nii tuleb nüüd käituda. See tähendab seda, et see, millises seisus erinevad osad sinu elust praegu on, ongi harjumuste tulemus. See on see, mida sa oled teinud pika aja jooksul kuni tänaseni ja sa oled tänaseks jõudnud siis nendesse kohtadesse, kus sa hetkel oled. Nüüd võtagi seesama paber ja pliiats ja kirjuta üles eluvaldkonnad ja anna endale hinnang 10-pallisüsteemis, millises seisus on hetkel teatud valdkonnad sinu elus. Minu hinnangul võiks neid valdkondi olla 5: tervis, suhted, raha, isiklik areng ja töö. Et need on need 5 valdkonda vähemalt, millega mina olen enda jaoks nagu enda elu ja teemad nagu kuidagi ära lahterdanud. Kui sulle tundub, et sinu elus on veel mingid valdkondi, mis tuleb eraldi välja tuua, siis ole nii kena ja kirjuta üles. Aga nüüd võta see hetk ja pane kirja paberile need valdkonnad ja anna hinnang 1-10, mis seisus hetkel see valdkond sinu elus on. Nii, kui see on tehtud, siis räägime edasi. Harjumuste rolli ja osakaalu me tihti alahindame. Samuti me alahindame seda, et kui oluline on üks väike muudatus. Ehk kui me räägime nüüd harjumuste muutmisest, siis tundub aeg-ajalt, et selleks, et mingit osa oma elus muuta, tuleks teha midagi tohutut suurt. Kui sa nüüd vaatad paberil neid hinnanguid, mis seisus su elu on, ütleme näiteks tervis, et toome näiteks, et näiteks panid sinna indeks 5, et on asju, mis peaksid paranema ja 10 on nagu minna veel. Siis aeg-ajalt me jätame need asjad tegemata,
sest tundub, et ma peaks nii tohutult pingutama, et nüüd sealt 5-10 jõuda. Mul on nii tohutult asju, mida teha. Minu jaoks on näiteks suurem osa elust olnud kehakaal selline teema. Et alati tundub, mitte alati, aga tundub nagu, et kui on nii palju üleliigset kaalu, siis kuidagi on hästi keeruline sealt kuskile liikuma hakata, sest nii pikk tee on minna. Nii palju tööd on vaja teha. Kui kaaluga näiteks, et kui sa jätad söömata selle ühe koogi, siis sa ei ole ju mingi kilo või isegi mõndasada grammi järgmisel päeval kergem sellest. Sa ei saa sellest aru, et kas see söömata jäänud kook, mis on selline ahvatlus, eriti kui teised kõrvalt söövad, et kas see nüüd tegi sind kergemaks. Ja samas, kui sa lähed ahvatlusega kaasa, sööd selle koogitükki ära, lähed täitsa hulluks, sööd kas või selle terve koogi üksinda ära, siis sa ei ole ka järgmisel päeval ju kilo ega 2 raskem sellest. Homseks kohe ei juhtu sellest mitte midagi. Ehk siis see on nagu see tillukene muudatus või tilluke tegu, mis nagu ei mõjutagi midagi. Samas, kui sa nüüd teed seda iga päev, isegi 30 päeva järjest, kas sööd selle koogitüki 30 päeva järjest või jätad söömata 30 päeva järjest, siis arvata võib, et 30 päeva pärast juba on mingi tulemus näha. Aga kas sa seostad seda sellega, et näen, et 30 päeva ma jätsin tegemata? Või siis, et näen, et 30 päeva ma tegin? Sest kindlasti su elus on ka palju muid harjumusi, millega siis on väga raske nagu mõista, et mis see üks oli, mis nagu tõi selle tulemuse kaasa, mis siis 30 päeva pärast on või veel rohkem 90 päeva pärast näiteks. Et tihti me ei suuda nagu järge pidada, et mõista, mida me teeme ja mis on toonud selle tulemuse, milleni me siis oleme jõudnud. Ehk siis see tähendab ka seda, et kui see tulemus, selle harjumuse, kas hea või halva harjumuse tegemise tulemus ei ole nii käega katsutav, siis ongi lihtne tagasi libiseda. Ükstapuha kas siis halba harjumust kordama või head harjumust mitte kordama. Et harjumused siis ongi me ei rääkinud veel, et jagunevad siis põhimõtteliselt 2. Head, mis aitavad sind lähemale sellele, et need valdkonnad sinu elus oleksid selles seisus, nagu sa tahad, ja halvad, mis siis viivad sind kaugemale sellest seisust, kus sa tahaksid olla. Ja meie eesmärk siis olekski harjumustega, et sisse tuua rohkem neid häid harjumusi ja vähemaks võtta neid halbu harjumusi. Edukas elu või selline tulemusrikas elu ongi siis see, kui sa suudad igapäevaselt häid harjumusi sisse viia ja korrata nii palju, et nad saavad osaks sinu elust. Kordamine ja see, et kordamine on see, mis nagu toob selle kaasa, et nad jäävad su ellu ja toovad kaasa ka tulemusi. Nagu me rääkisime, üks kord mingi hea asja tegemist ei too veel tohutut tulemust kaasa. Samas, kui sa teed seda pikema aja jooksul järjest, siis on see tulemus silmnähtav, käegakatsutav ja täiesti olemas. Ja tulemus ongi siis sinu harjumuste tagajärg. Lihtsalt hiljem, lihtsalt mõne aja pärast. See, mida sa teed täna, see toob tulemust hiljem. Ja see, mis sa jätad tegemata täna, toob samamoodi tulemuse tihtilugu kaasa hiljem. Näiteks võtame raamatu lugemine. Kui sa loed täna ühe raamatu, siis see ei tee sind tohutult targemaks. Kindlasti võib olla tore ja vahva, aga see üks raamat on üks raamat. Kui sa loed iga päev, üks raamat on võib-olla palju, aga ütleme ka pool raamatut või üldse, kui sa loed iga päev, siis see, mis sinus juba olemas on, liitub sellega, mis sa oled eelnevalt lugenud. Ma tegin endale siin mõned aastad tagasi väljakutse lugeda läbi 100 rahateemalist raamatut, just et rahatarkust veel rohkem juurde saada ja siis saada paremaks sel teemal. Ja selle väljakutsega ma nägin väga hästi seda. Loed ühe rahatarkuse raamatu, väga hea, sa saad need teadmised. Loed teise, väga tore, saad teadmisi juurde. Ilmselt juba 5. raamatu juures ja igal juhul 10. raamatu juures hakkab juhtuma see, et need asjad kas korduvad või siis sa suudadki nagu rohkem luua peas seda enda süsteemi, sellepärast et su peas on juba nii palju olemas seda, millele see uus teadmine lisandub ja sa suudad juba ise seda nagu rohkem analüüsida, sünteesida, teha mingit süsteemi enda jaoks. Ehk et siis see uus teadmine lisandub eelmisele.
see ehitab, kasvatab nagu üha suuremaks seda, mis seal juba olemas on. Raha kogumise puhul kutsutakse liitintressiks seda. Ehk et see, mis nagu tuleb juurde, see aitab kasvatada veel suuremaks seda, mis juba on või et see kasvab nagu järjest edasi. Ja lugemine on jah üks näide sellest, et kus ongi nii, et see, mis juba olemas on, sellele tuleb juurde ja see kasvab nagu üha kiiremas tempos, siis, sest seal on juba rohkem ja see nagu aitab kasvatada siis kiiremini ka seda ülejäänut. Nii et miks on siis raske harjumuse sisse viia? Ongi seesama aeg. Me ei näe kohe tulemust ja siis nagu tahaks käega lüüa, et ei tulnud midagi välja ja ei saanud. Kui me suudame panna pikema aja jooksul enda panuse sellesse, et nagu korrata sama asja, siis see on see koht, kus tulevad tulemused. Nii, kodune ülesanne tänaseks. On tegelikult 2 kodust ülesannet. Esimene oli siis see, et hinda siis oma elu erinevaid valdkondi. Ja teiseks nüüd, ma tahan, et sa jälgiksid, millised on sinu harjumused. See tähendab, et võta ja tee teine tabel, kuhu sa kirjutad siis esimesse lahtrisse selle, et mis valdkonnas sa teed mingit harjumust, teisse lahtrisse selle, et mis see harjumus oli, et mis sa siis tegid, ja kolmandasse, kas see on hea või halb harjumus. Mina osalen siiamaani terviseprogrammis WildFit 90. Et nagu ma siin kehakaalu mainisin, siis see on see koht, millega siis mina muutsin nüüd viimase 90 päeva jooksul väga palju oma harjumusi. See programm hakkab lõppema ja see tähendab, et minu jaoks on praegu ka oluline tegeleda harjumustega, mida ma olen õppinud programmi raames, et kuidas ma neid oma edaspidisesse ellu sisse viin. Ja täna ma just tegingi enda jaoks ka tabeli sellest, et millised on need harjumused, mida ma tahan jätkata. Ja sealt ma saangi tuua näiteks näited, kui nüüd mina teen sellist tabelit, mis ma teil palusin, see esimesse lahtrisse läheb tervis, ehk see valdkond, milles ma teen neid tegevusi, on tervis. Siis mida ma tegin, näiteks on vee joomine. Võtame 2 liitrit vett päeval juua, siis ma kirjutangi sinna 2 liitrit vett päeva jooksul juua. Ja siis kolmandasse lahtrisse läheb, et see on hea harjumus. Ehk et see on see, mida ma tahan siis veel korrata. Siis järgmiseks mul näiteks seal oli rohesmuuti joomine. Samamoodi valdkonnaks on tervis, mida tegin, rohesmuuti joomine ja siis kolmandasse lahtrisse läheb, et see on hea harjumus. Nii, nüüd ma loodan, et sa said natukene aimu sellest, miks me siis neid häid harjumusi väga lihtsalt enda elus sisse ei suuda viia. Ja homme räägime juba täpsemalt edasi, kuidas siis edasi liikuda nende teadmistega. Et me teeme küll midagi, aga et kuidas paremini siis neid uusi oskusi enda ellu integreerida. Nii et tee palun need ülesanded kaasa ja lugedes rikkaks gruppi tuleb siis postitus selle kohta, kus sa saad siis ka jagada enda vastuseid. Nii et aitäh sulle ja kohtumiseni homme!